Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Lester at taga Bulacan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklangan itinagan a Lester, taga Bulacan, ngam ti puon ti inak kat iti kailukwan. Ti inaklaangan ti kadkadwak sipud pimusay day di amak. San ko unay anadanaan ni papa, gaputa sigun ka ni mama, adda kano may kadwa a pamilyana. Patpatgak unay ti inak manang, mas asyanak kan kuana, gaputa ado ti panawan day di papa iti may kadwa a pamilyana, idi si bibiyagpay, ngamda kami kan ni mama. Nagbalin aburbur tsa kanyak day tama ni pud ubingak, agingga iti dimmakelak. No apay amas kinay kayat na tinagnaed iti may kadwa pamilyana. No pay kasta na ipaay namat amin akasapulan mi kan ni mama. Kat nakitak met no kasano ti kinapatag ni papa kan ni mama, uray pay kasjay ti sitwasyon mi. Kat tapno nasayod ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Umay kabanganan iho, na isaganan nilita ti armusar mo. Mangan ka pa, isakbay amapan ka iti opisina yo. Agidan tan ni agarmusar mama. Nagkape ako iho, ala mangan kalatan. Saan na mabalin mama? Saan kanto man ni agarmusar?
Ang mga nagsakit kay tikas tangar aramidam. Di na ka di pagdanagan. At daaklaan mo't dito'y balay. Anytime mabisinak, mabalin ko ti agpaluto ka nilita iti kayat ko akanan. Rumbang laang mama. Diyak kaya't niya agsakit ka. Wan gayam iho. Death anniversary ni Papa Minton Domingo. Mapantantoy di sementeryo. Of course, mama. Talaga di yung malipatan ti death anniversary day di papa. Talagang aging gait ha. Ipatpatagyo iti kastaunay day di papa. Ay ayatag unay ni Papa Miho. Kasmat laang itinalaos apan ang ipatagkukan ka. Napanagnagaklay ta mama. Nakita kiti panagdakkel ko tinalaos apan ang ipatagyo iti tunggal maysa. Oray no kastya. Pangaasim Miho. Di mo ituloy ti kayat mo nga ibaga. Basta mapantantoy di sementeryo inton Domingo. Hi. Good morning. Good morning. Dandani ka nala daw ita kunak na saan ka sumrag. Traffic nga min. Kan talaga medyo naladaw ka nagkapoy di balay. Amumutan ni mama. As usual, pinilit na ka nag-breakfast san ka di? Wan nga rod. Kanin palagip na ti death anniversary day di Papa Inton Domingo. Masapo lamapan kami kanoy di sementeryo. Talaga sana makaliplipat ni mama man niya. Love na ni Papa maging gaita. Wan nga rod. Adon na tawon tinapalabas. Ngam makita lata tinalao sa panang ipatag na iti day di Papa. Naggasat matanday di Papam? Talaga. Oray kasi ti inaramid na. Patpat ganlat na ni mama. Aday ta ka manan. Payamon day jay. Saan to pa yun na pampanunutan ni mamam day dyan na pasamak? Kat day tati dayawag unay ka ni mama. Nalaos ti kinamartir na. Edi, numalagip ko ti sitwasyon mi. Mas asyanak ka ni mama. Nangruna no adadag iti okasyon na saan na makaawid day di Papa. Tabi si kampay iti trabaho na. Lester. Marikrik na ti kinaliday ni mama. Ngam di na pulos impakita kanin parik na kanyak. Iso nga ita taawanin day ti Papa. Siya kung timang sulnit iti amin ang nagkurangan na ka ni mama. Ipaay ko ti amin na pagragsakan ni mama. Aging ga as ibibiyag pa'y. Hello, Manong. Naimbag man ta nakaawag ka. Kumusta kayo, Nagina? Nabayag ajak nakaawag ta amamutan. At damat na ito apo kumihingas asikasuan mi ditawi. Mailiwak nga roden kada kayo, Manong. Kaano nga'y agbakasyon kayo ditoy? O may kayo matagpasyara? Isungat ko nga'y mawag akadin ko da kaya't kumatagbakasyon. Agam sana makaumay ni pagmao da busy da kadag iti gagayim na. Ato ti project organisasyon da. Talaga nga aktive pa ilaang ni Manang agigayta. Wan, isa pa'y bayaklas damat din ata isun ti pagliwliwan na. Kumusta nga ni Lester? Adamot na talgad at trabaho na, Manong. Ay, nasaya at nga ron ano kasta. Apay, di pa'y ka di mga asawa. Jakman amo, Manong. Adamot nobya na, ngam agpadadaan na nga to ti arapaap na. Iso nga agtrabaho da pa'y kano. Oh, di nasaya at nga ron no kasta. Pakumusta am to nga ron, Alata, ihawag kong tao, no kaano ang makabakasyonak dita. Uwan, Manong, basta pakaamuan na kami, tapno makapagsagana kami mat ditoy.
Imawag ni Tito Ronald, Mama? Wen, iho, kumusta ka kano? Damdamahagan na ano nangasawa ka kanon. Ha? Anyang iti ko na yun, Mama. Ay di imbaga ka din ak maibati. Iso di mo pa'y kayat ti mga asawa. Punungan, Mama. Apay, kaskari na nga ibatik ta idol ko. Idol? Anya ko matipang idol am kanya anak ko. Tiki na singpot mo, Mama. Tiki naman nakaawat mo. Kanti pa nang ipatag mo kada kami iti day di papa. Awan umasping iti day jay, Mama. Ay, sika talaga. Ang mga noong ito kano agbakasyon ni uncle mo ditoy. Mailiw kano nga minan kadata. Di kad na sayat, Mama. Tapno agbanding kayo mat nga gabsat. Wan nga rod, makapailiw mo ta talaga ni uncle mo. Umawag to kano, no kaano nga umay. Okay, Mama. Agbabanding tayong to atalo. Martir ni Mama, dayta tinaimula iti panunot ko bayat ti panagdakkel ko manang Emmy. Gapo iti naimatangak a sitwasyon da iti day di papa. Iso nga iti dimmakelak, ingkarik iti bagik nga ipaay ko amin a pagragsakan ni Mama. Panawon meten tapno isumot ti maipangpangruna. Nalabit aday ta ti makagapo, iso sa anak anang asawa adagos. Adamat no biyak manang ngam kayat ko ang maimatangan na no kasano ti panangilala ken panangipatag ko iti inak. Masaksakitanak ngamin tunggal mapampanunot ko no apay ada kami a pamilyana ti kasla aglimlimos iti oras na. Apay nga daado ti gundaway a kaadda na iti sidong ti may kadwa a pamilyana. Naimbaglaangan manang taadda ni Tito Ronald ti kakaiso na akabsat ni Mama. Nasingpet ni Tito Ronald kanyak. Iso ti nagserbi nga amak kadagidi gundaway nga awan iti den nami daydi papa. Mama, imawag ka din ni Tito Ronald? Wen iho, inton sumaruno ka no a Domingo tiyay na. Magagaran nga rudan a makakita kan ka. Ore syakmat, Mama. Nabayag mo't ngamin na sana nagbakbakasyon dito ayanta. Sana bale, tama ipapas nanto ti iliw na apama na makadanon ditoy. Ay, masapul apadalos ko dyan may sasilid, tapno iso ti pagturugan na. Sayang. Apay nga iso lang ito may bakasyon. Ay, amomatan ni titam nga ami. Kanayon abisi dayjay. Ta-active una iti women's organization da. Sa bagay, nasayat mo't kidi dayjay pagliwliwan na. Ta-retired dakit nga rodan nagpadpada ka ni Tito Ronald. Imbaga, taadadagitay apo ko da liwliwada. Ay, siyak ngay nga ta. Ha? Bakit ako ngamawan pa'y apo ko? Ni, apay, Mama, kaya't man ang mga sawaak, naumakan kanyak? Adda ka matan, iti umno nga edad anak ko. Anya pa'y nga minter aramidan nyo kaniya. Apay adi kayo pa'y lagsimpa. Madanon tulataday ta, Mama. Siyak pa'y lang ta si kaswam. Ang mga nasikanto ti mauma, hinton ipaayan ka iti ado nga apo ko. Ay na, ay pag-aayat ko launay dayta iho. Ha? Urayak dayta ka nito.
Lester mo akananta. Kasla mabisin ka unay Nagado ngamin di trabaho tayo ita iti opisina. Kasla nabambanog ako unay. Iso ngay papastaman ti mangan ita. Nagpakada kakadikan ni mamam, amarabyan ka nga agawid. Wen, imbagakan ko anay itaya saan dakon nga ilak kami di pangrabii. Ta ag-dinner ta itirwar. Oh, apay nga gisisam ka. Kasano, malagip ko ti saritaan mi itay ken ni mama. Anya day jay? May pangkapitian niya. Ay na, iya. Agana to na madaan ni tapo ko. Anya kano pa ilang tararamidan ta. Apay kano adita pa ilang agkasar. Ni tita talaga. Apay, excited nga agawir iti apo ko na. Uwan nga rod, umapal ngamin iti kabsat na. Ado ngamin ng tapo ko da Tito Ronald J. Davao. Kasta? Tikayat ko ngamin, hindi nagkalay sa ta. Kabalay tantulatan ni mama. Jaketa maya dayo kanyak. Amo mo tinagdalanan mi adwa. Kaslay tapay lang nga makaliplipat itipan nakapukaw day di papa. Adakan ka, no day tanto ti kayat mama pasamak. Nasingpat ni tita, kat kayat ko launay ang makabalay inton madandanon ti aldaw. Kumusta kayon ngay, ading? Nasaya at matmanong. Kumusta nga iti biyahem? Ayos, Mart. Medyo na ikaw aklang ata na bayag atyak nagbakbakasyon dito. Amumutin ti lumakay. Naimbag nga rudmanong, tanapanunot mo ti imay ita. Mailiw mo kan ka ni Lester. Ay, wag. Ayan na ngay. Aldapay, di trabaho na. Wan manong, ngam agawid to ninton madamdama. Inyawag ko nga minkan ko ana nga itatisangpet mo. Hala, kailiw kumutun na dyan nga ubeng. Madamdama laeng, adanton. Maragsakan lakit di makakitakan ka. Kasino kumamot ti saan na mailiw iti ubeng inaw-awir ko tunggal andak di tao. Ita, baron at talaga. Sige, aginana ka pa'y nga rudmanong. Tagpaisaganak iti merienda kanilita. Madamdama tayo basit amang rabii. Naimbag na nakasangbat kayo dito. Apay ata kayo lang ngay. Ay ta, amumutan ni ikit mo. Kanayo na busy. Iso nga yung bati ko na. Kumusta ka, ihaw? Nasayat mo tito. Kaasi ti Diyos. Adamot din na talaga da trabaho. Isang oras kasano, may paay ko aminin akayat kong ipaay ka ni mama. Maragsa ka na, tadmakal ka na saya at nga anak. Nga oray kaya rigan na nga may sa ni mamam anang padakkel ka. Tito, amo ka na rigat ti dumakkel asaan mo akaden na ti amam. Tad adukat nga ron ti panawon na iti sabali a pamilya na. Nabayag a panawan sa akon to na aklon tinagbalin a kasasaad ni mamam. Ado apa nang babalaw tinalakam na gapo iti panakirelasyon na iti daydi papam. Ha? Apay ani mama ti babalawon da. Rumbang ko maamasyan da ka ni mama. Gapo ta iso ti asawa ngam impalubos na nga ado ti panawon daydi papa iti babae na. Ay, Lester, nahustuan kan iti edad, Barok. Amo ka maawata mo ti amin. Nabayag a panawon nga inlimod ni mamamkan ka ti amin. Gapo ta di na kayat a masakitan ka. Anya ti kayat yu asawan tito? Anya ti inlimod kanyak ni mama? Lester, kaanakan.
saan ada kayo tiligal a pamilya day di papam? Adan pamilya day di papam, sakbay anak relasyon kan kuanan ni mamam. Anya? Saan? Sana po no day tangay bagbagam tito. Da kami tiligal a pamilya day di papa. Gaputa day tatiin mula ni mamam iti panunot mo sipod kinaubing mo. Day tati songbat ti saludsud mo. No apay nga intultulok ni mamam ngad ado ti panawon ni papam iti sabale a pamilyana. Nagtupak ti langit kanyak iti dayta na amuak manang Emmy. Manipod kinaubing ko, ado asaludsod ti timpuar iti panunot ko, gapu iti makitkitak akasasaad mi nga agina. Adapay panawan a kinagurak day di papa, gapu tada kami ti agparparang amay kadwa pamilyana iti kasjay nga ar-aramidan na. Unfair ni papa kinunkunak iti bagiik. Ngam gapu iti asik ka ni mama, kan ti makitkitak a kinamartir na, linipat ko ti amin a marikriknak kan ni papa. Nakarkaroket di nga impatag ko ni mama, gapu iti nalaos nga asik kan kuana. Ngam gapu iti naamuak a kinapudno iti kabsat ni mama, kasla napukaw anamin pinsan ti kinataok manang. Kasla nagbalin nga awan serbina ti kinataok, gaputa kasla na isipat kanyak ti kinapudno, asyak gayam ti anak itirwar. Pudno ka diti imbaga kanyak ni Tito Ronald, mama. Lester, sumbatan nak, mama. Pudno ka di asan adata tiligal a pamilya day di papa. Asyak, kat anak lang itirwar. Pakawanan na kiyo. Diyakim pudno kan ka ti amin. Gaputa jak kayat nga ay ayam ti bagim. Kanjak kayat akaguran ak nga inam. Kat anya iti panagkunayo ti marikrik na kita. Ipagarupyo ka di amaragsa ka na kitinaamuak at idulok nga inak tinabayag a panawan. Kat may sagaya maakabit. Asyak, may sabastardo. Anak itirwar. Anak ko. All my life, mama. All my life. Impatig kay di kastaunay. Kaputama siya na kitararamidan kan kaday ti papa. Rinaam kay ti kastaunay. Inkagupak ti nagturpos. Tapno ipanakal na nga anak mo. Kantap no may paay ko ti amin na saan na naipaay kan kaday ti papa. Gamita. Itata na sumpatan ng ti amin na saludsud ko manipod kinaubing ko. Nagsakit, mama. Isumot lagaya makaslada to taglimlim mo si ti panawan na iti papa. Isumot lagaya mga iti pimusay katitayan ti may sa pamilya na tinakay masayagan na. Tuwad kayam karmagantakan ko na.
Awan karbangan tagaputamay sa kagaya makabit. Anak. Nagsakit na ito alawak, mama. Kaslamar mo na makitibain. Kapuiti na ito yan amang. Lester, anak. Apay dagita maleta nga imot mo. Pumanawak dito balay. Gapot atunggal makitkita kayo. May palpalagip kanyak. Noon niya dipod no kinatao. Saan, iho? Pangaasim. Di na ko mapanawan. Pakawanan na ko iti panagulbod ko kan ka. Damagak man, mama. Nadyak na amuan ti kinapod no. Aginggat ka na apanggap mo nga ilimod kanyak ti amin. Aginggat tong palbiag. Magmagnaak iti kalsada kat katawaan dakdag iti tattao. Tasyak kat anak ti may sa ababaya dandanin ang rakrak iti may sa pamilya. Anak ko. Tigayam rumbang nga inidolok. Kat tipod nung asawa day di papa. Taiso tinagpabusoy. Di nakapulos rin ni Ribok nga ore amo na nga ad-anak yu iti day di papa. Anak ko, saan ka di pa nga umdas ti imparik na ka panangipatagkan ka? Siyak tinangpuno ka dagiti nagkurkurangan day di papamkan ka. Katgapo iti day ta? Namnamaan niyo ang malipatak ti panangilimod yu iti pudno akin natahok. Sana mapunas dagitang inaramid yu ti agdadat akinapudno. Amay sak abastardo. Pasensya kayo, mama. Ngamjak maaklon day ti anamwak. Iso kasayaatan na pumanaw akon iti day ito'y abalay. Di mo ay ayan tabagim, Lester. Sana rumbang amabain ka. Gapo iti naamuam akinataom. Ngam nakababay na talaga iya. Nang runay ti pamilyam. Anyalangan ti ibagada. Nung maamuan da may saka bastardo. Sigurado asanda ko na kaya't para kan ka. Saan aday ti basaran? Iti panagbalin mo anasaya at nga asawa. Kan ama dagiti agbalin tong anak ta. No kasta, sana nagbaliw ti panagayat mo kanyak. Itilaksid ti na amuam akinatahok. Lester, awan basol mo iti napasamak. Nagbalin ka laang abunga ti maysa na pudno nga ayat. Itilaksid ti kalaysa. Iso adi mo ko makagura ti inam iti na amuam akinapudno. Iya. Amok no kasano ti panagayat mo kani mamam. Amok asan apulos anapunas dayta iti pusom. Apaya panunutam ti ibaga ti sabali a tao. Agyaman kakit di, ta itilaksid ti kasjay a kasasaad ti ayan ayat da. Kat saan nakapinagpanunutan iti dakas ti mamam. Impas ngay na ka, uray amuna adakkel apakaibabainan ti sangwan na. Dayta ti pakakitaan tinapudno a panagayat da iti tunggal maysa. Iso nga agamiris ka, Lester. Dakkal abasol iti Diyos dagiti insawang mo ka ni mamam. Patpat gan nakaunay ni mamam. Iso na aramid na tinagilimod kan ka. Ay ayatan ka, Lester. Kadyak kayat amapukaw ti respetom iti inam.
ni Tito Ronald matumawawag. Ingat. Song batak. Hello, Tito. Nakaawag kayo man. Lester, ni mamam, intaray mi dito ospital. Kalata na talimu daw itay, ije balayaw. Anya? Diyos ko, kumusta ni Mama, Tito? Matamatam-tamingan, dagiti doktor. O sige, umaya kitamot lang dito ospital. Tito, anya tinapasamak ka ni Mama? Kalat, anatali mo daw itay, eje balayaw. Manipod ngamin pimbanaw ka, kanayon na ngagpopopok iti silid na. Di na pa yan kaya't timangan. Isa madanagan una yan kankwana ni Lita, ababaw na niyaw. Tito, naimbaglaangan ata, jak pa'y nagdiretso ang nag-awid, manipod iti palay ti kumpadrek. Agpakadak kumakankwana, kas jay matan ti jarna nasang patak. Sangit asangit, kaya't nakanun ti matay. Saan, Tito? Jak itulok madadaka sa mapasamak ka ni Mama. Jak lakit di mapakawan ti bagik. Nadadaka sa mapasamak kan ko, anak. Lester, pang-asim, tamaawatam ko ma. Kan pakawanam tinam. I'm sorry, Tito. Basol ko ti amin. Jak nalapdan ti bagik anagisawang kadagit agkakasakit abalikas kan ko, anak. Sapay la ko mata mapakawan nak ni Mama. Mala. Yung kakasarita ti doktor. Amuam no anyan ti kasasaad ni Mama. Mama, ada akon. Siyak na ito'y ni Lester. Ti anak mo amang ipatpatagunay kan ka. I'm sorry, Mama. Pagbabawiyak itinakana tinaramid ko. Ipatpatag ka unay, Mama. Amo ka nasakit para kan kadagitin sawang ko iti kalabas. Nagbabawya ka amin ng tagachay. Ita, naka-amiris akon. Maawat akon. No apa nagilimad, kan nakulbot ka kanyak. No apay, ngayon limad mo ti may papanitipod no kinataok. Jak pulo sinikkan patag dagiti sakripisyo kan rigrigat mo ng padakal kanyak. Mali po dimpas ngayon. Nagrigat ti sitwasyon mo iti, Mama. Ngam pulo sa di mo imparik na kanyak dayta. Aging gayta tanatangal akon. Pakawalin na, Mama. Diyos ko, pagimbagam ko matinag. Ikari kasulnitag ti amin na nagpasulak kan kuwana. Kaya't ko pa yung makadadlan ni Mama. Diyos ko. Pang-aasim taikan na kumapay ti may sagun daway. Tapno mapanak nagagkan ni Mama tinalaw sa panang ipatagawan ko na. Kasya lang, Diyos ko. Tulungan ni Mama.
Rinik na unay ni mama ti panang panaw kukankwa naman ng Emmy. Aklunak nga agin innagaw ti gura ken asik ken ni mama, idi ingkeddeng ko ti pumanaw. Ngem idi nalawlawagan ti panunot ko, babaan iti kaayan ayat ko, isumutten ti pannaka-ospital ni mama. Napalalo ti babawik manang, nang runaket siyak ti makagapo iti pannaka-ospital na. Diyak maaklon no pumusay ni mama, asyak ti makagapo. Diyak mapakawan ti bagik manang. Dimawat ak iti pamakawan ka ni mama, kan nagkararagak iti Diyos, nga ikan nakpay iti may sa agundaway, tapno makadan nakpay ni mama. Kat dinangag ti Diyos ti kararag ko manang. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw apan nakakonfine ni mama iti ospital, na iyawid min iti balay. Kat manipod idi, siya kon amismo ti mangmon monitor iti salunat na. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagkalaysa kami matten kani iya. Ti kaayan ayat ko asaan apulos asimuko kadagi di panawan anakulaapan ti panunot ko. Ita, dua kami namang tartaripato kani mama. Kat iti mabiit, ipas ngay nanton ti umuna nga apo ko ni mama, anabayagan at tinartarigagayan na. Amok anakarkaron ton amaragsakan ni mama, inton addan apo ko na. Sapay kuma, tanakaibati iti adal, ti pakasarita akmanang. To'y pagayam mo, Lester. Lester, pagayam ko, amok ang makaibati dayto iti adal kadagiti dumdumngag, nang runak at maipapanday to'y iti relasyon ti may nga anak, ken ti inana. Maragsakan tanasapapay kat nakaamiris kan pagayam ko. Kat linipat mon anamin pinsan tigura, akala at latan at timpuar iti barukong mo, apaman anaamuam ti kinapudno, maipapan kan ni mamam. Amok ang mabayag pa'y apanawan ti panagdanayo kan ni mamam, kastamat ti pamilyam, basta buyugam akanayon iti kararag ti anyaman nga aramidam. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan arod, manipod iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas na. Kaya't kumanpay ti agyaman kada kayo manang, tababaan iti Ferds Caballero YouTube channel. Mangmangagan mi mananday to'y a programa. Dakkel ti panakaikawa mi, idi saan min ang mangaganday to iti radyo. Tamay sa daytoy kadagiti pagliwliwaan mi adengdenggan. Pangpanggapag itin ti agsurat, idi mangmangagan pay daytoy iti radyo. Ngam nauna ak tinagbain manang. Ngam ita, diya ko nagduado ang nagsurat, takayat ko mat apaidrama ti padas ko. Rodlatan ti yawag mo kanyak, kat amin anagan nga inaramat ko dito'y surat ko, nasukatanan manang. Diyak amonom ako na apakaadawan iti adal ti inak isalaysay, nga mamati ak apakaagsawan da ito iti inspirasyon. Iso asapay lakuma, tamapili mat ama idrama. Nasapa kamot anak kapalas, anak. Papanam. Adapag nami kadagiti katrabahuak, mamang. Kastaya. Adya day tapag nayo. Overnight, wano, agawid kamot laang. Agawid ang matlaang, mamang. Saan kaming overnight? Nasaya at nga rod no kasta. Sinaludsod ko tapno amok no agawid ka, wano saan. Agawid ak, mamang.
Sa dino kumangit sa bala pagawidak kat dito'y matipagtaangak. Anyat amok nga anak ko. Ang mga noom yan kayo ba't itipapanan nyo? Saan mamang? Agawidak matlaeng. Kasangay lang amin timay sa katrabahuan mi. Iso ti darayan mi. Sige nga, Rod. Husto laang adumaray ka kadagiti kakastapas kan anak. Tapno makaaliwaksay kamot. Kakaiso na Sabado ita. Awan trabahom. Wan mamang. Kan nabayag ngaminan ang nakaplano dahi tapag nami. Nakababain mata no kilat kidin nagbakautak. Ang mga nadapay maibagada kanyak. Ay uwan no nakikompromiso ka, rumbang lang arod amapan ka. Ta nakababain nga agpaiso, no kalaat kit din adi ka agpakita. Nagpintas kayam dito ay handa Karen. Nagpresko ti angin. Wen tabitslat nga min ti property ang nagatang da. Isa ako na mapresko ti puloy ta angin. Kasto ti arapaap ko a property, Rod. Into nagasawatan. Ikagumaan tanto ti agipundar iti kastoy. Anya? Apay nga agisam ka. Adda ka di makapaisam iti imbaga? Aday ta ka manen, Rosel. Kompormi man lang ibagbagamon. Isa pagarupan dagiti katrabahuan ta, nga da relasyon ta, takasta ka ngamin. Apay, Rod, talaga ka di adinak kayat? Napintasak matiti panagkunak. Nasing puwetak mat, saan ka di? Diyak matimbagaan na laad ka kahit. Kan talaga mat anasing put ka, Rosel. Apay nga Rod adinak pala pagdatunan. Sika talaga. Umay ka man lang yan. Mapantanit ayan dagiti katrabahuan ta. Naisagana dalakit din ti pangaldawan tayo. Sabado ita saan ka di? Awan trabaho na. Awan nga agpaiso tintin. Ngam nasapa rimwar ni manong mo arod. At ang amin papananda ka dagiti katrabaho na. Ay, kasta ka di mamang? Wan anak. Apay aya, ada ka di masapol mo ka ni manong mo arod. Awan mamang. Awan mo't gayam. Apay asab-sapulam di kabsat mo. Miss ko ni manong. Sa bagay, di ka mababalaw tintin. Tanod na eskwela, nasapa ka nga agrubwat. Nakaturong pa ni manong mo na agrubwat kan. Iti matrabi, pasaray nakaturong kanto no sumangpat ni manong mo nga agkapo iti trabaho na. Wan mamang, isu miss ko ni manong. Di ka agda nagtintin, tagawid matla ni manong mo. Uray numala daw, agkita kayo matla inton bigat ta Domingo. Kan kasi tisigod, agkukuyog tayo ang makimisa. Sa bagay. Iso di ka agdanag, agkita kayo matlaang ka ni manong mo arod inton bigat. Si kagayam ti kasinsin ni Karen na kanayon ng istoryahan kada kami. Kumusta ka, Judy? Jordy Pards. Jordy tinagan ko. Apay nga gisam ka. Mangin insulto kan samot, Pards. Kaya't mo tapapuksitan ka. Sana. Pasensya ka ni ti Jarko. Jak lang amin impagaro palakyan ka. Tanangam titig-tignay mo, Pards. Laglagi pam. Adda ka dito'y teritoryo mi. Mga ikulasay ka dito'y. Sana kagsapsapol itiriri. Kasi tinakunakon.
pasensyaan nakla ko man itinagbalin na jar ko. Talagang amin ajak impagarup alakyan ka. Saan Apolos? Talaga ajak impagarop alakyan gayam ni Jordy wenno ni Judy akasinsin ti katrabaho mi ang nagkasangay manang Emmy. Kasanumat ngamin, awan iti langana ti kinatao na. Pudno nga babala ang tibuok na, ngam talaga adi mo pagarupan akas jay ti kinatao na. Medyo saan anasaya at ti panagamamumi ka ni Jordy manang, gapo iti kasjay anapasamak. Ngam gapo tamasansan idin amapan kami ti Ayanda Karen akatrabahwak, nakasiningad kumatla ang tilakyan akasinsin na. Jakman amo manang tasipod idin, sabalin tiriknak tunggal madakamat tilakyan akasinsin ti katrabahwak. Wenno daytay mapagnunumwan mi ti mapan iti Ayanda, kanayon a magagaranak. Banag anadlaw met ni Rosel. Si Karod ha? Masaksakitan ako ni Tar Aramida. Ha? Apay Rosel? Anya Tar Aramida kaya? Madlaw ngamin nga adun ti panawan mo itilakya na kasinsin ni Karen ngam iti siya. Sika talaga Rosel. Apay ay akasta ka. Isa ang mabutang pa yun nga umasidagdagit agpangpanggap nga agaram kan ka. Taam kanda nga amangan na agungetak. Awan lat panggap kong agpaaram iti sa bali rod. Tasi kalaang ti kayat ko. Loka. O anya, sumurot ka ija Ayanda Karen itong bigat? Saan siguro? Sigurado nga min masakitanak laang ijay. Ha? Apay kumamat ang masakitan ka. Kaya napagsasaritaan tayo nagkakatrabaho, amapan tayo ijay tunggal weekends. Tapno makapagbabanding tayo saan ka di? Pangikat iti stress, iti makalawa sa panagtrabaho tayo. Ay narod, nakarkaro ang stress ak nagdaki jay. Ni, apay kumamit. May stress ak itinanaos nga imon ko itilakyan na kasinsin ni Karen. Anya? Sige, agisam ka. Ipapas mo. Ita ka man lang. Ni, mabid lang Rosel. Rosel! Ang lalaki din ayan ni Rosel. Awan lat din na may bagbaga. Kunamot lang nagpaypay sa dagiti isaw-sawang na. Manong, ada pa pa namno bigat? Ada ading. Amumutin, tunggal weekends, ada pag nami kadagiti katrabahwak. Kanayon mo tun, Manong. Ha? Apay ngamin ay Tintin. Agpa-share tayo kuma. Katagpas-pasyar tayo mat kadamamang tunggal Domingo san ka di? Kaya't ko ti ag-beach, Manong. Anya? Kasi ti sigod, Manong. Mapantayo ag-beach. Sa bagay, nabayag mo na saan tayo nag-beach kadamamang. Kasilangan natin ko. Inton sumaruno alawas. Mayat ka? Wan, Manong. Kayat ko. Alang arod. Ngumne, masapul nga to akanayon ti grades mo iti pagadalan, ha? Wan, Manong. Promise. Very good. Alang arod, ag-beach tayo kadamamang. Inton sumaruno alawas.
Talaga nagpintas dito lugar yan niya, Jordy. Nako naman, Rod. Isang nga Rod alinawasan nga da kayo dito. Sana ya. Puno da ita. Hanggang amom. Saan lang nga tilinawa sa banding ti makagapo? Napaya ka na yun na sumurutak dito lugar yun. Ha? Anya pa, Rod? Tap na makita ka. Anyo? Day tatagpay so. Judy. Ha? Ne, Rod. Amo mo tadyak kayat day tanagan ko. Jordy ti kayat ko ngayawag mo kanya. Pakawanan nak, Judy. Ngamuray ka sa nupay ti panagtignay mo kaslakyan. Nasamsamit para kanyak na ibalikas ko tipod no anagan mo. Aguray ka. Mabit lang, pards. Agpreno ka mata. Saan kumakasta? Kaslamot tan basbastusan nakitikasta nga aramidan. Saan ka basbastusan, Judy? Kaya't ko lang ayub kasterik nakparakan ka. Ayat ang... Ako panahon ka pa dito, Rod. Sige. Judy, mabit lang. Judy! Madayon ni Judy. Pinanawan na kon. Okay lang. Di napatag. Nadlaw ko sana timulang ti kinalakyan na. Nariknak kabayatan ti panagsarsarita mi. At dapasit iti kinatao na anak holding kadagiti imbagak. Iso ang mamati akasana timulang ti kinalakyan na. Rod, anak. Da kayo matgaya, mamang. Itay payapalpaliiwan ka, Rod. Nakadadayo tinakaiturungan ti matang mo. Madlaw, anaunag ti pampanunutem. Apay ka di. Mamang. Makita, jaklakid di agbidot. Talaga nga da pa kariribukam. Ipasimudaag tinaunag-unay apa nagsinaay mo anak ko. Apay, anya ti parikot mo? Kinapudno na, mamang. Jak ibilang nga parikot da ito eh. Kasta, maipapan ngamin iti anya ti pakariribukam anak ko. Maipapan iti ayat, mamang. Ha? Kaya't mo asawan anak ko? Adan nobyam? Saan ko pa yan nobya, mamang? Ngam nalaos ti pa nang ipatag ko kunkwana. Ay katanya pa ilang harod ti kukuom ngay. Armamun ata ikasarmun adagos apaman nga aklunan na ka. Saan nakaskarina, mamang? Apay anak, di nakakadikay at ipagduyusan ti riknam? Saan ba't nga di kasta, mamang? Tano di nak kumakayat? Liniklikan na kuman. Ang saan mat? Matlagayam. Ang mga nusikamat ti ayan ti parikot, anak ko. Ha? Tinasayaat, di mo sardengan aging gangaklunan na ka. Masapol ang mapagtinag mo na adagos, no asino man day ta pagduyusan ti riknam, anak. Kalpasan na, ikasar mo adagusan. No, manang Emmy, nat nagtiriknak ka ni Jordy wenno Judy. Tilakyan akasinsin ti katrabahwak. Jakmat maawatan ti bagik, ngam talaga amariknak anapudno nga ayat ti rimusing iti barukong ko para kankwana. Nakaragrag sakak ngamin tunggal agin na sidag kami, nang runa no kasjay nga agsarsarita kamin adwa.
Panagriknak kat da kami laang adwa ti tao dito'y lubong, no kasjay nga agsangsango kamin. Kat ad-adda pa yan nga imadalam tiriknak para kan kuana, dinarugyakon nga iparipirip ti panagayat ko. Pudno nga ididamo kat nadlaw ko alimiklik ni Judy manang Emmy. Ngam idi agangay, kasla nakairwaman na maten no kasjay ayab-abkas ko ti panagayat ko kan kuana. Nakarkaro pa'y ket din ang naging nasidagtirik nami manang. Kat no siyak ti saludsudan, kaya rigan na nga dapayan relasyon mi, gapo iti kinasingad mi, nga uray no dinak pa'y inaklon ni Judy. Anya Judy, nagustuhan ka diti sine abinuyat ha? Rod, nagpintas si ka, natignay nga rod tiriknak. Kan nagmayat istorya na. May bagay launay para kadagiti bida jay love story da. Nga rod. Kas kumakadata, Judy. Ha? Amom ka da nakaragrag sa kakon. Nga oray kas lang ti set up ta. Ngamin, kanayo nakadwa ka. Panagriknak at may tayo kak iti kaulpan, tunggal kadwa ka. Tunggal ka sarsarita ka. Rod. Saan ka adagulitan ni aklo naman di panagayat ko, Judy? Tilaan kidawakan ka. An nadama ka na yun ti bagim. Syakti kang runana masakitan, no dadaga sa mapasamakan ka. Iso nga ikarim ko makanyak, Judy. Kanayon niya aganad ka. Rod, dayta siguro ti Jack may kari. Ha? Apay, Judy. Anya ti kahit mo asawan? Judy, Jack kaya tinsawang mo. Apay kumaadi mo maanadan ti bagim. Anya ti kahit mo asawan? Ibagam kanyak. Di na ko mapagdanagan. Ibagam kanyak no... Char! Ha? It's a prank! Si Kamot, na drama kalaunay. Malan, itulod na kit din tani. Ang mga numaabutan tayo tisipngat. Umay kan, Rod! Mom anak, adanadlaw ko kan ka. Anya day ta, mamang? Iti kalabas, madlaw anak karagragsak ka. Kanayon nga indamod ka. Ultimo di adim, maragsakan iti jarmo, tapasaray adda pasarabom kan kuana. Masansan nga ikam ti balon na iti pagadalan, nga uray pa'y adda kwartana. Apay, mamang? Di yo kati kayat ti madmadlaw yo ajar ko? Apay kit din ajak kayat. Magusto ako unay, anak ko. Matlagayam. Apay nga radakas lamas daaw kayo, mamang. Saan nga iti kasta? Kayat ko la amaamuan, no anya ti makagapo. Mamang, panagkunak. Iti mabiit. Maam-am mo yun doon agbali na manugang yo. Ha? Agpaiso, anak? Wen, mamang. Sapay la kumata sana matagaptan. Saanen, anak? Anya kumaga po ang matagaptan. Ay na, magagaran ako, Rod, anak. Mamang. Darasam ayam ambo kanyak tagbalin ang manugang ko, anak. Di ka nagtaktakpay. Apay nga ta. Makalawas na saan nga agrep-reply ni Judy iti text kong chat ko. Kanayon na naka-offline. Kan, Jack maawagan ti cellphone na. Anya nga tan tinapasamak kan kuana.
Sapayawan mo't ni Karen. Hindi pa'y na minsan nga aldaw sana sumsumrak. Mabaynak mo't niya agdamag, no apay asana sumsumrak. Ang mga noon niya ti kunaan dagiti katrabaho mi. Rod! Oh, Rosel, si Kagayam. Ada masapol mo? Di ka kumamasaksakitan ha. Ang mga nga mino di mo pa'y mo. Ti, anya? Isumat lagayam akala at di pa nagpakada ni Karen dito opisina. Tadamat gayam daka sa napasamak. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Rod, kasi tinakunakon, di ka kumamasaksakitan. Mainaig da ito iti kasinsin ni Karen ani Jordy. Anya ti napasamak ka ni Jody, Rosel. Ibagam kanyak. Anya ti napasamak kan kuana. Saan, Rosel? Aglalaok ti marikrik na kita. Diyan mo na niya tirumbang nga panunutak. Diyan mo na niya tirumbang nga aramitak. Anda kayam nakaro asakit ni Jordy. Dito timbaga ni Karen. Kabayatan ti pa nagsarsarita mi. Apay nga inlimad na kanyak ti may papaniti sakit na. Asaan na maagasan. Apay di na yung bagbaga kanyak. Nga dantaning tibiyag na. Rod. Nagsakit na ito napasamak, Rosel. Diyan ka mo no kabalak na ibturan ti sa amarikrik na kita. Di mo kumaayayan ti bagi mo, Rod. Awan basol mo iti napasamak. Naituding at talaga mapasamak ti amin. Maawatak na ito, Rosel. Nga mapay masapol nga ilimad ni Judy kanyak ti amin. Anya ti makagapo. Nalabit, adi na kaya ta masakitan ka. Ngamin, amunan no anya ti pagtumpalan na. Rosel. Ay, uwin kayam. Kaya't nakamakasarita ni Karen. Ada ka no napatag na itod na kan ka. Anaggapo ka ni Jordy. Iti da ito yapasat ti kadaratan. Dito itayan mi iti day di Judy. Idi damo nga paripirip ko kunkuha na tiriknak. Ita. Adak nga nun iti day ito apaset. Ngam saan na nakas idi akaduak ni Judy. Agmay may sakitan nga da ditoy. Ti papel nga intad kanyak ni Karen. Idi maudi arabi iti lamay day di Judy. Anya nga tatilinahon da itoy. Danio, tilinahon na. Danio, anaggapo iti day ti Judy. Parabor. Imbilang ko parabor, di dadatang anang tadmaris nalidam alubong ko. Imapay niragsak iti apag kanito.
tamok nga umadanin kibos tibiyag ko. Lading ita no bilang jak maibuksilan. Sungbat ni ayat nga inkakalkalikaguman. Ngam aklunag nga iti apagapaman. Kinalikagumak ti agbyag, tasika ti kapuanan. Ngarod biyag ko, itinak ipapanaw. Adda ka kaisuna, ibatik akid daw. Ayat di tabarukong, agtalinaad kumaan na sinaw. Kas itiriknak, Mayarik iti danom analitaw. Nasakit ti patat ni papanaw mo, Judy. Awan na masping iti sa marikrik na kita. Gimagyaman ak, tawaray kasta tinapasamak. Nalawag ang maawatak, iti daniw ngayon ka pinartuat. Ay ayatan lakmat, akas iti palagayat ko kan ka. Isu nga oray pa'y nasam. Kinawa no masping iti sakit na. Nalukay iti barokong ko ti mangipaay iti waya-waya para kan ka. Naringat ni aklunan, anigasat tinagbalila kay nagaw ko kan ka. Para iti panagulimag ti kararwam. Si pupusong aklunag tinagmanagan ta. Kadagidi akan ito manang Emmy, masulsulisog akon nga aglemes iti taaw, tapno aggibus ko man ti saem arikrik naek. Ngam amok adinak binaybayan ti Diyos, tanagtalinaed anasimbeng ti panunot ko. Ingka gumaak tinangaklon iti amin, aging gaan naglunit ti sugat iti pusok, aday di Judy ti makagapo. Ngam uray no kasta, jak kinabailan tinang lipat, taaging gaita, agtaltalinaed iti puso, panunot, ken alintataok tilanga ti babae ana magpitik iti pusok. Agtaltalinaed metlata iti sibay ko ti ina ken kabsat ko, karamanen ni Rosel agayem ko, nga aging gaita, masansan lata nga irabak na tiriknana para kanyak. Ngamjak man ammo no apay ajak maibawing tiriknaken kuana. Nalabit agaputan na pudno ken nadarisay ti ayat nga insagot ko iti daydi Judy. Isu akayarigan na ajakon makarik na iti ayat para iti sabali. Daytoy iti pakasaritaak manang. Katagyaman ak unay iti ingkay panangidrama. Toy pagayam mo, Rod. Rod, pagayam ko, dayawag ti kinadarisay ti ayat nga insagot mo para iti daydi Judy. Ngam laglagi pem asaan pay akanibusanan ti lubong para ken ka pagayam ko. Adu pay ti oportunidad, ket tilaeng rumbeng nga aramidem, palubosam ti saem ken pait a naglabasam.
Takas nga ruden iti insawang mo. Inted mon ti waya-wayaday di ayat asimina. Kat panawanan tapno mga barwanan ka. Alakastan pagayam ko, kat agyaman ak itiing ka pa ng ibinglay iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan ang Mary at taga Ilocos Sur nga agnanaed itan dito'y syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ilingad naklangan itinagan a Mary, taga Ilocos Sur, nga magnanaed akon dito'y Baguio City, manipod na kiasawa ak. At datalo nga anak ko manang. Kanayon amang mangag ko daytoy a drama, idi addaak pailaeng iti lugar mi. Tapagaayat adengdenggan dagiti kapamilya ken kalugarak. Taradyo ti kang ronaan a pagliwliwaan mi idi iti lugar mi. Adu kadagiti kalugarak idi ti maladingitan kat karaman akmet ditan idi saanan amang ganday toy iti radyo. Naimbaglaangan manang tanasarakak ti YouTube channel yo nga isuitan ti pagdengdenggak. Naawis akmet amang ipatulod iti pakasaritaak barang mapili ang maidrama takayat kumat ang maibinglay kadagiti dumdumngag. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay, Manang Emmy. Naimbag ta simbangput kan Mary. Ingkag palisen tamangan tayon. Nakaluto akon. Nasapa kayon sa asimang petito. Awan overtime yung iti trabaho? Awan. Nairing pas mi amin na trabaho mi, iso asaan kami ang nag-overtime. Tito, masapon ba nun ngagbayad ak iti pagadalan? Kastoy gayam at talaga no graduating ka. Nagadupay na ababayadan. Siyempre, nang runa kat adda ka iti private school. Ngam sana bale, tagturpos ka niti high school. Agkolehiyo kanton. Kadig agdanag, adda na kasagana a pagbayad mo. Agyaman ak tito. Sana bale tatumulong ak inton bakasyon. Manggedak. Anya? Manggad ka, kunam? Wan tito, nakasarita ko ni Manang Nati. Mapanak tumulong aglako iti grocerya na kabayatan ti bakasyon. Are you sure? Rumbang ko mga aginanaka pa, Mary. Okay laang tito. Tapno damot maurnong ko apag kolehiyo. Mababainak ngaminan kan ka. Sipod nagadalak. Sikan tinang supsuporta kanya. Asino ko mga ron tinam na matumulong kan ka. Katsipod na yanak ka. Siya kun tinang tagtagibikan ka. Iso nga ron nga yaman ako, nay tito. Di kagdanag, apaman ang makaturpo sa kiti kolehiyo, siyak tumat ti tumulong kan ka. Di mo panunutan dayta. Kabsat ko ti inam. Iso kasla anak kamutan. Malan, ingkagpalisen, tapno makapangantayon ton. Simangpat ka din ni Mary. Wen manang, nagpalas. Ay wen, nakaluto akon, mangantay ton. Ayan ni Manong. Adda di talikod, adda bi tartarimaanan na. San abale, tadanda ni malpasan. Sige nga Rod, tadikat bumaaw in lotok.
Ay na, nagdakkel agin awa mi ka ni Manong mo. Manipod nagsubli ka nagtrabaho dito'y lugar tayo. Saan akas ide napadakkel mo ni Mary kat napan ka nagtrabaho iji Manila. Saan abalit at daak manan dito'y manang. Siya kundi makaamo ka ni Mary. Kasmat lang iti sigod. Ngamnas ka nga agurnong kamot para iti bagim. Narigat ti awan urnong na. Sapay awan pamilyam. Kat da kayo ngay pamilyak. Di da kayo ti pangipaayak iti amin apagbamban nugak. Huston ti panang papaadal mo ka ni Mary. Dakal atulong day jayan kada kami ka ni Manong mo. Di kay agdanag manang. Ta aging gay ti kabaalak. Tulungak ti kaanakak. Kaslamot anak kon. Isong ay paay ko ti amin nakasapulan na aging gat kabaalak. Ay, agyaman nakading ko. Makaamunton ni Mary nga agsubadken ka. Ay naman na, awan kanyak dayta. Basta makita ka na saya ato ti pagtungpalan ti kaanakak. Ay, naragsakak tumeten. Feeling beautiful ever. Graduation ti anak ta bakit? Wala kay. Nabayadan na mo't amin nga obligasyon na iti pagadalan. Nang ted ni Tito Paul na iti pagbayad na. Ay na, nagsaya at atalaga ni Paul akabsat mo. Isuti ng paadal kan ni Mary, manipod iday, aging gaitang agtorpuson iti high school. Isu nga rod, akan ayon abilinak ni Mary, nga saysaya aton na ti panagadal na, tapno adamot gunggo na ti ulitag na mang papaadal kan kuana. Rumbang laeng abakit. Ta isagot nanto kan ni ulitag natin diploma na. Isagot nanto kano kada tayo amen, gapo iti panarabay tayo kan kuana. Kastaya. Ay na, nagasat ti anak ta. Taan na ti ulitag na akas kan ni Paul. Nasingpot na di aburid kyaw, bakit? Nga oray kas jay ti kinataon na. Ado pa'y tinatultulungan na. Nang runa dagiti umasidag kan kuana akakabagyan niyaw. Nako namon lakay, saan anaimot ni Paul? Aging nga damay tulong na, di na pulos paayan ti umasidag kan kuana. Wan nga raw. Ay wan bakit? Isuntulaan ti paulyan ta iti stage no agraduar ni Mary. Sigurado ang maragsakan unay dayjay. Ay wan. Sige, taibagak da ita iti anak ta. Kablaawan ka, Mary. Nakaturpos ka niti high school. Sagot ko kada kayo dahito apa nagturpos ko tito. Nang runakan ka anang supsuporta iti panagadal ko. Ay na, parang saka nakunay kaanakan. Ag-college kanton. Agtrabaho akita bakasyon tito. Isupay di maurnong ko para inton enrollment. Adaken ka dayta. Ngam di ka agdanag, ta ituloy ka suportaran. Ay, wan gayam, ada napintas nga ipadamag kukan ka. Diyak pa imbagbaga daytoy kada kayo, tadyak sigurado no matuloy. Anya dayta tito? Nag-apply kami iti gayam ko iti trabaho iti Taiwan. Kat napagasatan kami mutsika.
Or urayan mi lang ti awag ti agency ang nag-applyan mi no kaano ti flight mi. Anya? Agabroad ka, tito? Yes. Takayat ko ang makaturpos kay ti college. Kantap no makatulong akpay kadananang kantatang mo. Ala, nalabos samot day tan nga aramidam, tito. Masapol pa yung agabroad ka para kada kami. Katuan tapno maadal mo taan niya manakayat mo a kurso. Kan maysa, kayat ko ti makaurnong tapno adan to pag negosyo kinton kayat kun ti ag for good dito Pilipinas. Ay, sigurado ang maikawa kami tuunay na awan kan, tito. Kailiw kan tuunay. Ay na, kaanakan. Kasta akmat laeng. Ang masapol nga aramidak da ito'y tapno matungpal ko ti karikan ka. Basta ikarim kanya ang agturpos kay ti koleyo. Saan ka pa'y makias-asawa? Wan, tito, ikarik agturpusak iti koleyo para kan para kadananang kantatang. Ni Tito Paul kat buridak akabsat ni nanang ko manang Emmy. May sa abayan. Ngam uray kastati kinatao ti ulitag ko, ipanpanakkel ko unay, gapo iti kinasingpet na kada kami akapamilyana. Ni Tito Paul tinang paadal kanyak manipod elementarya agingga iti nagturpusak iti high school. Nalidayanak iti nagpakada nga agabroad, gapo ta sigurado ang maikawa kaminto iti kaawan na. Ngam iti may sa abanda, maragsakan akmet, gapo ta amok asumaya at ton tibiyag ni Tito. Kat saan ton amarigatan unay amangged, tapno masuportaran na laeng ti panagadal ko. Kalpasan laeng ti do alawas manipod nagpakada kanyak ti ulitag ko. Agflighten ni Tito Paul, manang Emmy. Mary, masapul nga agluwasa kita na mapan iji airport na inton bigatan ti flight ko. Sikan di makamukadananang mo, ha? Di mo baybayan idawan? Wan, tito, di kagdanag, siyak ti makaamukadakwada. Aganad kay ti papanam, tito, kan kanayon kanto nga umawag kada kami. Wan, di kagdanag. Panunutom kit din anaimbag no anya akurso ti alaem. Kano sa dino ti kahit mapaginrolan iti college. Wan, tito, pakaamuan kanto adagos. Rumbang laeng tapno maipatulod ko ti kasapulam. Di mo nariribukan dananang mo, ta siya kun ti makamoy ti amin. Agyaman ak, tito. Namnamaam nga igaad ko ti agadal. Tapno saan ang masayang amin nga itultulong mo kanyak. Dapat lang. Ta saan mo ta para kanyak dayta? Amumet nga awan ti sanikwami nga ipatawid mi kan ka. Daytoy lang ti maipatawid mi. Ti makaturpos kay ti panagadal mo, tapno madanon mo to ano maragpat mo tinapintas sa masakbayam. Agyaman ak, tito. Bastaan nadam ti bagim ijaya. Adayo kami kan ka. Di ka agdanag. Taagan nada ka kanayon para kada kayo.
Numero lang tagparparang dito yung cellphone ko. Sino nga tada ito eh? Batak lang ang tap na maamuak. Hello? Hello, Mary. Ni Tito Paul da itoy. Ha? Tito Paul? Nakasangpot kami dito i Taiwan. At da kami dito pagnaridan mi, ngayon dito pagtrabahuan mi. Nasaya at mat, kasi kakaradkad kayo ang nakadanon dita, Tito. Mayat ka di matlati pagyanan nyo dita. Amangan mo't no saan amayan nato papagyanan akas kadagiti madamdamag mi dito Pilipinas. Ay na, di kagdanag. Tamayat dito pagnaridan mi. Kat sigumpay kadagiti Pinoy anadanon mi ditoy, napintas ka no ti kumpanya pagtrabahuan mi. Ay na, agyaman tayo iti Diyos dito. Tanasayati ka sa saad mo dita. Pakibagam tulagan ka damanang amayat dito ayan ko. Di kay agdanag, ado ti Pinoy ditoy, iso sa anak to amay kawa, kan adatay gayim ko akadwa ka nagkapo dita Pilipinas. Wan Tito, aganad ka dita Oray da kayo. Agan-anad kayo dita sige nga ro, da umawag ak tumanen. Bye! Bye, Tito! Ay na, agyaman nakiti Diyos ta nasaya at gayam ti kasasaad ni Bayaw Paul ijay Taiwan. Wala kay, kasta ti inyawag na kini Mary nga anak ta. Mayat ka no ijay pagtrabahuan da. Sigon ka dagiti Pinoy anadanon da nga agtrabaho ijay. Nasaya at nga raud. No apay nga minakinayat na pailang tinagabroad kat mayat mutan ti trabaho na ditawi. Ay nalakay, ti kunanak ano ka ni Mary, kayat na ti makaurnong iti pagnegosyo nanto ditoy, inton kayat nanti agpurgod ditoy lugar tayo. Kasta aya. Ay kat nasaya at mo't nga rod ano kasta. Tapno saan ni agbayag ijay, katagawid tumot lang ditawi apaman na makaurnaw. Nay, di mo liwayan na bilinan di anak ta asay saya atin na ti panaghadal na. Tapno saan amasayang ti sakripisyo di ulitag na. Ay na, kasta mismo ti imbagak ka ni Mary. Kat kuna nangawan ka no ti rumba nga pagdanagan tayo. Tatalaga nga aramidan na ti amen tapno makaturpos. Nang runa kat amo na ka no nga imadayo di ulitag na. Tapno masuportaran ti panaghadal na. Kat apaman ka no makaturpos, isunto ka nun ti agtrabaho para kada tayo, kada ulitag na apol. Tito, naimbagta na kaawag ka. Kumusta ka ditan? Kasi di sigod, okay kami mat ditoy. Uwing gayam, aday padamag ko kan ka, isong ay mawag ha. Ha? Anya day ta, Tito? Siguradom lang ang maragsakan kami iti padamag mo. Ay na, sigurado ang maragsakan kayo. Malpasan ti kontrata kintun sumaro na bulan. Agrenew
inyo agbakasyon na pa'y dita Pilipinas. Agpaiso, tito? Kunakon kat. Amo ka agbakasyon kan, tito. Ay na, maragragsakan ak unay. Si Kanton di mangipadamag kadamanang. Ay na, magagara na nga ruda na makadanon dita, takailiw kayo unay yan. Uray na kami mo, tito. Agasam ngay ti mano atawan adida ka nakita. Talaga magagaran kami na makakita kan ka. Sana bali, Mary. Taumadanin. Urayan mi ti idadatang mo dito Pilipinas, tito. Nanang, imawag ni Tito Paul. Kat amo yun anya timpadamag na? Anya nga ay anak ko. Agbakasyon ka nun ni Tito Paul. Malpas ka nun ti kontrata na, nanang. Ha? Ay, nukasta, agawi din. Saanan nga agsublipay ijay Taiwan? Agsublipay, nanang. Ngamsakbay ang mairugi manon ti baro a kontrata na. Agbakasyon pa'y kano. Ay, kunaklakit din o iti panagawid na kat saanan nga agsublipay ija abroad. Agrin nyo kanupay, nanang. Sana bale, tamakita tayo manan ni Tito. Ay na, magagaran ako na makakita ka ni Tito, nanang. Uray sakmat anak ko. Mailiwak mo't una yan ka ni Paul. Sana bale, nanang, tanapardas lang aglabas ti aldaw. Kitaan nyo, di tayo mapupuutan. Ngam nalpas gaya man ti umuna a kontrata ni Tito Paul. Ita, makabakasyonan. Daskan nga rod ang maasikaso di kwarto na. Masapul abadalusan ana imbag. Inton awan klasem, tulungan nakto nga agdalos anak kawan. Di ka agdanag, nanang. Siyakton ti makam mo. Kabaala kon nga aramidan dayta. Saan kayon nga agbannog pay? Ala, agyaman ak nga rod anak ko. Unay aragsak mi, idiim pa kaamo ni Tito Paul amalpasan ti kontrata naman ng Emmy. Katsakbay nga agrinyo manan, agbakasyon pa'y diti Pilipinas. Kasla na iliwan kami unay, gaputa umuna day di agundaway, anayadayo kada kami ni Tito Paul. Nang runa kanyak nga imbilang nan nga anak na. Manipod ngamin naka-abroad ni Tito, di na pulos na liwayan nga impa ay amin akasapulan mi diti Pilipinas, nang runa unay dagiti kasapulak iti pagadalan. Insagana mi nga rod ti amin diti Pilipinas, kat ur-urayan milaangan ti aldaw nga idadateng ti ulitag ko, ididimteng ti pagteng asaan apulos anapakadaan ti asinuman. Bulan ti Marso, taon 2020 idi, manang Emmy. Anak ko, apay, anya ti mapaspasamak. Nakabutbutang ti damag iti radyo kan iti telebisyon. Ada ka no agraira sakit, tatang. COVID ka no. Kat ado ka nun ti pimusay, gapo iti dayta sakit. Anya? Ura iti sabali apagilyan, tatang. Kastamot ti damag. Ay, Diyos ko, ay katkasano nga ruden ngay anak ko. Ay na, madandanagan ak tunggal mangmangag ko day taadamag. Basta, di tayo liwayan ti agdungag iti damag, nanang. Kan umabalin, saan kayo pala ang arumrumwar?
nangruna kada kayo, tatang. Nakabutbutang ngamin at talaga ti agraira a sakit. Kasla kano ngamin ordinaryo apa natengken uyak laang ti sintomas na ngem makapatay mat gayam. Ay sos, masapol nga ron nga ganad tayo anak kao. Nangrunakan ka at agad adal ka. Didak pagdanagan, agan nadak akanayon. Ay, kasano nga tamotan ijayan da Tito Paul, nanang. Sapay umadanin ti panagawid na. Nay, un nga agpaiso bakit? Saan ka di pa'y nga imawag, anak ko? Saan pa'y nga rod, nanang? Ang mga nobisi met. Urayak nga rod ti awag na. Nakaron ti agraira sakit. Adan damag a malakdown tayo kano. Gaputa, naibilangan a pandemya ti agraira sakit. Nay, anya nga iti kayat asawon na ita anak ka. No lockdown ko nada, awan ti mapalubusan a rumwar. Uray trabaho ken pagadalan, awan ti sumrek. Kasta ka, day. Sa apay awan ti libon tayo dito balay. Masapul nga ron nga gatang tayon kadagiti kasapulan tayo sakbay day ta lockdown akon kunada. Siya kun ti mapanagatang tatang. Agtalinaad kayo laangan kaninanang diti balay. Saan kayo na rumrumwar? Ado pa'y ti bagas tayo dita. Dagiti laangan da dumakasapulan ti gatangak. Dagitay saan analaka maperdi. Kas kumaiti delata. Sige. Makaammo kan mere. Niulitag mo ngay Paul, imawag ka din. Kumusta mo't nga tan, iti abroad? Ang mga no umawag tumat laang tatang. Nang runa no maamuan na, amalakdown tayo. Tito? Hello, Mary. Nasaya tayo mawag ka, Tito. Kumusta kayo dita? Ay na, agdinamagan ang malakdown kami dito eh. Delikado kami dagraira sakit a COVID. Ito nga ganad kayo dita, nang runa dananang mo. Damag ko ang malakdown kayo mo dita Pilipinas. Tadugaya mo tinakaptan iti sakit a COVID. Uwan, Tito. Iso ang naggatang akon kadagiti masapsapol diti balay. Tapno no matuloy ti lockdown, saan kami nga agproblema kadananang. Nasayaat nga rod no kasta. Kan may sabay arason, iso nga imawagak. Takayat ko nga ipakaamo ajak matuloy nga agawid. Linaptan da kami. Hanggang nakasarita min the employer mi, kat saan kami kanong agdanag. Tagtrabaho kami latta. Iso ang nag-renew ako niti kontratak. Kasta ka di, Tito? Uy, talaga nga ado ti maiparit. Gapoy ti day ti a pandemya. Basta ganad ka dita Madanagan nga ni nanang. Iso at talaga nga ururayon mi ti awag mo. Ibaga madinak pagdanagan. Da kayo dagan na dita. Di mo itaparparwaran manipot ita. Kundi kay pagaw-awat iti sa nga ili. Talaga delikado da iti a virus. Wan, Tito. Sige, umawag ak tumanan numawaya anak. Aganat kayo dita. Bye. Bye, Tito. Ay, agyaman nak. Nakasaritak matlaangan ti ulitag ko. Nanang, imawagan ni Tito Paul. Ay na, agyam anak.
Kat, kumusta nga ikanuti ka sa saad na ijay? Imbagam ko mga aganad, anak ko. Ay, nakabutbutang daytoy a virus. Di kay kanogdanag, nanang. Nasaya ati ka sa saad na ijay. Saan ka no ang makaawid? Taimparit da. Taamangan no ma-lockdown damot akas kada tayo. Nasaysaya at laangan no agyan pa'y laang ija anak ko. Delikado at talaga ti panawan. Nagrenew ka nun iti kontrata na nanang. Kat agtultuloy ka no ti trabaho da. Iso aditay ka no pagdanagan. Ay, wan gayam nanang. Di kay pa'y agawat iti bisita dito balay Kano mabalin, liklikan nyo ti makisarsarita iti ure asino. Di tayo ngamin amo no asino ti nakaptan ti virus. Nasaysaya at laangan di aganad tayo. Wan, anak ko. Ayan ni tatang. Napadlabiit iti ayan da kumpadre na apunsyo. Anya, mapanda ka no alaan tay order na iti inuraga da kumpare na. Isupay ka no alaban tayo dito'y balay. Apay pala ang arimwar. Nakagatangak lang arudon kadagiti kasapulan tayo. Bayamlatan anak ko. Saan abale, taditamot ladaya ti ayanda kumpare na apunsyo. Saan ba't nga dayo? Wanang, delikado nga rod ti rumrumar ita. Ta saan tayo nga amuno asino dagiti nakaptan iti COVID. Iso asan arumbang basta-basta rumrumar kayo kanyi tatang. Delikado nga min, nanang. Nanang, lockdownan na talaga. Maiparitan ti rumwar. Uray dagiti agtrab-trabaho. Talaga delikado ka nun. Pandemic talaga, nanang. Ay, Diyos ko. Ay, kasyan na kami, apo. Kasanun nga dagiti agtrab-trabaho iti sa bali a lugar, anak ko. Day tarod ti problema, nanang. Awanon ti biyahe. Iso asaan dan ang makaawid ka dagiti luglugar da. Na lockdown dan iti ayanda, nanang. Ay sos, kasanun nga itay asawa di anak ni Nanam Amarcia di talaod. Agkon construction kano iti Manila. Ay di pa ikat saan na makaawidan. Talaga saanan, nanang. Kalaat na iti anapasamak. Awanan ti mapalubusan nga agbiyahe kan rumwar. Ada kanutulong nga ito ti barangay kada tayo. Relief goods para kadagiti lumugar. Ay, unay anday ito napasamak anak ko. Nagbakbakot akon. Ngam italaang mapasamak ti kastoy. Kat tinakabutbutan. Nalaka makaakar kan makapatay gayam day ta ako bed akong kunada. Unanang, ag face mask amin a tao. Kan tunggal aga po itirwar dagiti mapalubusan a rumwar, masapol nga i-disinfect da amin nga inusar da naga po itirwar. Kan agdigos da, sakbay a makilangan da kadagiti kabbalay da. Ha, kasta ka di anak ko. Wananang, nang runa dagiti adda senior citizen a kabbalay da kan ububing. Isuda ngamin tinalaka ang makaptan ti virus. Ay, nasaysaya at nga rood no agyantay latan dito'y balay, anak ko. Naimbaglaang ta nakagatangkan ka dagiti kasapulan tayo dito'y balay. Sakbay ang nag-lockdown. Nasaysaya aton din nakasagana, nanang. Basta kararag tayo iti na Marso asa apay kumatay sa lakan na tayo iti daytoy a pandemya. Ha? Nay, anya day dyan na nabtuog, anak ko. Diyan ka mo, nanang. Mabit lang tayo nakitaan. Diyos ko! Tatang! Ano na pasama ka na kayo? Tatang!
Napalalo ti danag ko, apaman ang nakitak ti amak ang nakadasay iti swelo manang Emi. Agtigtigargar gapo iti nakaro abara na. Sakat agbulbuligaw-gaw pa'y dagiti matana. Uray ni nanang, kasta unay tilagaw na, apaman ang nakita na tilangan ni tatang. Dagos kami ang nagkidaw iti tulong kadagiti opisyal ti barangay, kan dagiti otoridad nga agbambantay iti lugar mi iti daydi akanito. Gaputa kang itingitan ti pandemya idi, saan da kami a pinalubusan asimurot iti pannakaipan ni tatang iti ospital. Nabati kami iti inak iti balay, kat kalpasan ti sumagmamano nga oras, nagsubli dagiti otoridad, kat impakaamuda nga awanen daydi tatang, gapo tanakaptan iti COVID-19. Tipay nasakit manang, saan min ang nakita pa'y daydi tatang. Taga po kadagiti paganurutan ang naipaulog idi. No saan ang makrimate, maitabon adagos dagiti minatay, nga iso tinapasamak iti daydi tatang. Gaputawan met asidag a krematory iti lugar mi ija Ilocos Sur. Dagos nga intabon dagiti otoridad daydi amak. Kat tilaangan kakaisuna apakalaglagipan mi, kat titalo aladawan kan may sa video anaala babaan iti cellphone. Nakwarantin kami pa'y iti lasud ti 10 kat 4 nga aldaw manang. Tilaangan pagyamanan mi iti namarswa, agpada kami a negative kaninanang iti swab test. Iso nga apaman analpas ti 10 kat 4 nga aldaw, kaya rigan mi tinawayawayaan. Ngam saan mi anasarungkaran adagos, tinangitanumanda iti daydi amak. Naurnos mi matlaangan ti tanem na kalpasan ti makatawan, idi medyo limmo kayan ti sitwasyon. Tilaangan Diyos, kan tinas na ban akararag, tinagbalin asadag mi nga agina, kadagidi akanito. Iso nga aging gaita, makunak asadiwa pa'y laang ti saem, nga intunda kada kami tinapasaran tayo a pandemya. Nimot Tito Paul, nakaawid laangan apaman ana ipalubusan ti flight dagiti eroplano. Katkas kada kami iti inak, nakarumatlaang tiladingit na, gapu iti kaawanan daydi tatang. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Mary. Mary, pagayam ko, mariknak ti saem, arimusing iti barukong mo. Takinapudno na pagayam ko, napasarakmet ti kasta, gapu iti pandemya. Amok no kasano kasakit ti rumbang asarangten iti kasta akanito. Nang runa no tinapukaw, kat napatagunay aparte ti biyag tayo. Kaskan ka, ti matlaang Diyos, kan tinasnaban a panagkararag tinagbalin asadag mi asang kapamilya, idinapasaran mi ti kas itinapasaram. Daytoy laangan ti makunak, kat agyamanak no maadaptar mo. Panunutan nyo laangan nga agina, anaragsakan tinagawan nga ipatpatagyo, itidan na tinamarswa. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo itipadas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya.